Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, happy birthday, Aaron. Yes. Kain na. Kakain na daw. Ganun lang, guys. Ganun lang, happy birthday. muna ako. Kapag mga mapagpanggap, kain na sila. Pipicturean daw muna bago kumain. Wow, may pa-pizza. May pa-cake. Spaghetti at pancit. Wala akong share dyan, taga-kain lang. Pala to, Bobo. Oh, may treats. Oh, may handa, may treats pa. Oh. Wala pala nakalagay. Wow. 1, 2. Eh. Kita yung muscle. Kasi muscle, mag-flex ka naman ng muscle mo. Klase yan. Yan talaga. Kumanta lang ang bibilis. Bibilis nyo. Wala sa ilalim. Malamig na nga eh.